ate budget yego chaka 2027 bono gakiti anda akobori ngabuna chanda abwate CDF kyo mwaka oyo abwate kyo mwaka onde abwake kyo mwaka olionde bono gaki no chake komo ngentere mapema iga oko ngentere kwa gotika goche ku 2027 bono iga ne ngombe ritororo togo kama engombe ritororo kama oko yebere ne tinsiaga kwa yebere no bonyansi kwara kama na kieko kana baruroche bagoche batubua oizo kwa genda roche mbari wake mbono mbake ritumo ngono yokura pi yani mbamwete no pi ntutu amwete ntugo chintu amwete enke lakini gari mbamweti pi lakini lilibakora lilibamanye ngosoire bagatomo mugakori ngagenda kwani oria turanyore ebintu bakamukwania bono maate Jumapili no mo president yakare kokoraja madaraka day ali no akare orosiri stadium orosiri airport iri aba yaimokire igoro ntunto maite kosengo tunganyina bari lakini barara onyorire bararageire chipara chiarabeire ebinto byarabeire toche se itoga gusi ngiyeko Your Excellency, tumekuona Kisumu na baba na ile kushikana mmeshikana, tunakuangalia kwa macho, tunakuambia ya kwamba hatuna uongo na hatukuchezei, hatuna uongo yoyote. We are not con men, we are not con people, we are fully behind the broad